Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarik de 9 February 2024 ong·a. Ia time-ni bako na·simangna minggittam mangmang koborangko ra·baijok. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborangko niangna, skanggipa koborara ong·a, ian Meghalaya a·dokni koboran ong·enga. Batanggimin salrango HNLC Bobil dol baksa Central Government, State Government dake tripartite peace talk ka·engmitingoni HNLC dolara an·pilangahachim. Ua dake pil·tai Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-ni aganana uamang da·o tom·tomanina agangrikaniko dakna am·taienga. Indiba uamangni niam grongimin gitasa agangrikgen ineba uamang parakataha. Uamangni niamrangara ong·aha je a·songo ong·genchim ong·oba grongchakani biapkode HNLC Bobil dolrangsa tik ka·gen, indiba uamang una naljoke re·ruraani, dongchakani aro namgipa cha·ani ringanirangkoba on·gen inenba HNLC-ko grongna kenjachina gita ian dilgiparang ian Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-ko didiangaha inenba koboro parakataha. Minggimin koborko niangskana, ian Uttarakhand a·doko hala ong·gipani kobor ong·enga. Ia koborko me·jo salni bako anga na·simangna aganataha. Dake ong·genchim ong·oba da·o update-ko ra·bataiaha. Uttarakhandni ian Haldwani-o illegal rikgipa madrasako local authority-rang rue galna inenba re·angon public uamangko ro·onggoe watataha aro police garirangko wa·al so·chipe watatahachim. Uni a·sel sakbri manderang siangaha aro gipin sak 240 manderang saknaaniko man·angaha. Ua dake police-rangni gisepo aro public-ni gisepo ia halara ong·aha. Uni a·selsan adita manderang saknaaniko man·angaha. Aro bang·a gamjinrang nosto ong·atako man·aha. Motorcycle dakgiparang, garirang, ua dake dingtang dingtang dakgipa bosturang, gamjinrang nosto ong·atako man·aha inenba koboro parakataha. Ua hala ong·ani indakpile bilongaha, uni a·sel sorkarini gita shoot at sight order-koba on·pilna nangpilahachim inenba koboro parakataha. Minggimin koborko niangskana, ian Israel aro Hamas-ni kobor ong·enga. US-ni administration-ni gita Israel-ko dingtangmancha 2.3 million manderang dongenggipa biaprangona ground offensive dakangpajachina gita warn ka·atani ja·manoba katta manigija Israel-ni sipairang da·sipringni bako Rafah songjinmako bomrangko galdape chadrapangaha inenba koboro parakataha. Walgimikni somoioba airstrike ka·angaha aro da·sipringoba residential building ge·gnikoba jean Rafah songjinmao dongachim uarangko rocket-rangchi goaha, uni a·sel sak 8 Palestine manderang siangaha. Ua dake kindergarten, skul nok damsakoba jekon shelter tariatahachim ukoba airstrike ka·aha, unoba sakbri manderang siangaha inenba koboro parakataha. Bristibar waljachi aro Sukrobar pring walchibara, ia pring seng·achibara Hezbollah bobil dol Lebanon a·songoni rong 30 rocket-rangko Israel a·songni northern-ko target ka·e goangaha inenba koboro parakataha. Iana skang mangmangsan Israelni sipairang Lebanon a·songni southern chipako drone-chi goangaha aro Hezbollah bobil dolni commander-ko saknatangahachim. Bristibar attam chipak Israelni Hezbollah bobil dolko goangani commander saksa mangmangkosa saknataia ine ong·ja, indiba gipin un baksa dongpagiparangba saknataniko man·ahachim inenba koboro parakataha. Ia time-ni koborangde iarangsan, nisoanina mitelbea.